Хаттар ду, зуда шен хӀусамден телефон тӀехьаьжча эхь дуй аьлла. ТӀехьаьжча, бисмиллахӀ, валхьамдулиллахӀ, вассалату Ӏала расулиллахӀ. ТӀехьаьжча дац эхь, телефон тӀехьаьжча. Телефон чу хьаьжча, хьо чу хьажа аьлла гӀерташ, чу хьаьжча эхь ду, эхь хилар суна нийса дац. Майрачо, со хьуна магадеш дац, тем более. Магадан дезаш дац и цхьаммо. Шен зудчун шен телефон чу хьежа. Стаго, стаг магадан дезаш дац шен зудчун. То же самое, ша цун зудчун, цун телефон чу хьежа везаш вац и. ХӀунда боху иза? АллахӀ дуьххьара, АллахӀ Къуръан чохь: «Ва ла таджассасу», аьлла-кх, тӀаьхьа бохули, тӀаьхьа шпионить ма де аьлла. Иза массарна догӀуш ду иза. Шайн массарна догӀуш ду. Стегаршна а, зударшна а массарна догӀуш ду иза. И цхьаъ ду. ШолгӀа, «Къул лил муъминина ягӀудду мин абсарихим», аьлла, бусалба стагга, бусалба нахе дӀаала, шайн бӀаьргаш хьулде, зударшка дӀа ма хьежа. Иштта, «Ва къул лил муъминати ягӀдудна мин абсарихин», иштта зударшка, бусалба зударшка ала, шайн бӀаьргаш ларбе аьлла. То есть, вай ала гӀертарг хӀун ду? Стеган зудчунна телефон чохь церан зударшка вовшах сурт дӀа а дохьуьйту, хьа а дохьуьйту, аудиош кхоьхьуьйту, кхидерг ду, кхидерг ду. Вон, боьрша стаг цу чу ваьлла хьежара, иза цу чохь цуьнан сурт а гатам бу, я и сурт чу ваьлла, сурт чу хьоьжуш ваьлла, иза ледар стаг ву. Иза дуьйцуш дац вай. Ну, цуьнан хила там бу-кх цу чохь, гатам бу цу чохь. То же самое аудиош хуьлу, дӀакхоьхьуш, схьакхоьхьуш, СМС-каш хуьлу. Не только аудио хилча, хи боьрша стагана луур дац, шен зудчо яздина кехат нехан, боьрша наха дешийта. Цхьаммо мегар ма дац и. Вон, ваккхий, зударий СМС-каш веший Ӏаш вала, иза хаза нехан ледар хӀума ду. Хьарам хилар дуьйцур дац вай. Иштта, то же самое, зудчо шен майрачун телефон чу хьаьжча. Накъост цунна, цунна шен накъостий царна деана сурт а хила там бу, кхидерг хила там бу. ХӀокхунна бакъо ма яц, нехан накъостий, майрачун накъостий, нехан стегаршка зударий дӀахьежаш, цхьа а бахьана доцуш хьежаш ма яц. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, ша шин хӀусамнанца хиъна Ӏаш хилла иза. ТӀаккха иза веана-кх цига, Ӏабдуллах ибн Умми Мактум бӀаьрса хилла, астагӀа хилла иза. ТӀаккха уьш шиъ Ӏаш хилла иза чохь ваьлча, аша хӀун до шу, Ӏаш ма ю аьлла-кх цо. Цу шимма аьлла: «Авалайса раджулан аъма?» аьлла, иштта бӀаьрзе стаг вац аьлла, цунна тхош гуш ма яц аьлла. «Ава аъмиявани антума?» аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шу шиъ ю тӀаккха бӀаьрзе аьлла. Цундела зударшка дӀахьежар, я стегарий зударшка хьежар цхьа а бахьана доцуш. Яло гӀерташ хуьлийла, йохк-эцар хуьлийла, кхидерг ца бахьанаш ца дуьйцу, бахьана доцуш, просто так дӀахьежа мегаш дац, шахӀватица тем более. Цундела хьо зудчун гӀуллакх дац майрачун телефон чу хьежа. Я майрачун гӀуллакх дац зудчун телефон чу хьежа. Иза нийса дац. Хаза доцу хӀуманаш ду уьш. Цо магадеш дац, тем более. Цхьацца болу наха зудий шен майрачун телефон чу хьоьжуш магадеш доцучехь. Хьоьжуш шен чекхдер долу дела. Зудчо шен майрачо шен магадеш дерг бен ца до. ХӀинца царна дийр а дац. Цунах ца яхь дела ша, цо шен магадо дела, цо хьожийта дела, хьаьжча цунна мегар долу дела хьожа. Яцара хьожар яцара. Валлаху таӀала аӀлам.